Asi berdumi si raja ultima naksian si raja biak-biaki Sarimu raja baida baidua anak nahora lagai Lima mulana baida baitun anak nasitong anak segala raja diri rapot malawi imasi aku dari Aku dari I'm gonna be
tiket di kami parkir yang muna. Taluluma di nama Kalason. Kami parkir yang muna. Maride nung mancalo pas-pas pertama sa repeon. Para menami ng mga nami juga stikon. Raja nami, raja ula-ula. Gabi mo. Las niro nami dari Sadarion. Dari dado. Kami parkir yang muna sa na. Boru bere-bere marata narong di ngananon. Tumbas saya la siguro namin. Maride ulang ta Sadarion. Alay. Mohon kong sortia bere nami. Gugu nami. Araw nami mga po kamu ulaw na namin sa luna. Unang mama narita parte ng muna. Mohon kong subulo pinamu pasat nami. So dalan namin manupang iluwag na Sadarion. Last maro ni Grabe to. Amang pade namin pade na molo. Musik na part na lao sa toron namin. Sinupot namin para musik namin.
gabe majalah horas kita selalu napo para naputa guru tete bulan na barata boru bere bere ala hido dari bagas atikio di dius nirohatta sarata hitta toho matutu dihita na marsi haulongan na marsi rupan terlumbuhima di ulota di bagas atikio terlumbuhima di hamuna apara sidoli popara naputa na barata ima popara ni seribu raja ni pemula na sagala raja dok silo raja nang saluhuk na boru bere bere udah hami do niroamuna dilas niroamuna di ulota si bagas tikyon dinarohamu pasahatto silas niroa madupagi di ulota asimarone mata di batatu akka tikina mangito kita bay madihita hasada niroha do akka pasupasuna asanggia masau songoni dok nihata nama tuai ania mabagabe tu madako sita doan arita magabe dihita nawar hamarangi di nawar hula hula boru popara no putta na marata guru tete bulan alau hida do Olo kita marsi paolo matutu raja rami molotung songoni pe dihamuna saluhuna dono naima son hatan nama tuai asarirang ma naniagata di robean ada nama hantu mananiagata di robean horas mahami bona suhu nama jalo asimaro nama tadi bata tukar dana ma dihamuna saluhuna nama ngalian sa isolu masatu wonte sa di rundang di bulan bunga sa di pasata muna si pala sebora muna manupagi ulota di bagas atikyon asimaro nama tadi bata leleng mai tamangulu sa matu pagabeta tong mai tadi pasupati tua songoni ma son hata pangapos sak kami bona suhu bergoyang bersama musik kota mari bergoyang bersama keyboard kota
tami tuhamu na tutuni hutanami na hupasanga bihami. Suang-songoni sarika-sarika ni muna hasulutan asa di pasat kami partikin tuhamu sama tuhamu partikin. Rohami di bagai sesedarion di tongani alamat nomor sangat nomor 2 sayang dia matotong tutu di bagasan las nerohai tamang ulah-ulah di bagai sesedarion saya totong matuhat tanaman atap di dalam makari natiur asal boy marlas nerohai tadi bagai sesedarion lahom mangulah-ulah tainon di marosongon sian hami na tutuan di huta saya tuhat tama na mga ramoti hita dalam mengalihkan kerasi roh hati kita, semua ini masih hami di bagasi sedario Tuhan. Musik jani. Gabi. Tu songoni bina butra pasahatami. Sienu suruh hatta doi. Alani son hatta na tu baru honam sesir kahuta. Sititi masih gopa golang-golang pengaruh. Tu songoni bina boy terpasahat se toko-toko sesir kahuta ta. Tuata di bata mamangoi. Mata tu songoni masih kam sesir kahuta. Tuhan mengatur kita saluna. Dihangu, diho, manimei. Kami rodison siang serikat rekaman. Soni bena terbaik kami asa akut tuagun kas maruhan. Bisa luhung nai. Di antar latar. Soni latar kuri ilatar nama terbaik. Saya boleh cuma buhabe tujuan kas maruhan. Saya si maruhan Tuhan kita tahu betul betul katakan harta langsung merapi kami. Amin. Amin. Hula silalahi tulang si tumurang dok nai baho bona tulang si hotang bona niari si hotang tulang narubuk nami si hotang doh si bulun sok-sokoni hula-hula na martinodohon si tangkang nai baho purba si tumorang nadeak si aturi rumapea si hide nainggolan sinaga asa di pasat kami partikirot tuhan mangido kami siap pun asuh sehari masuk mahamuk kerajaan kami.
gabi tulang. Alanom dito muhamuhami. Lungasahat kami tutongan di alamanmu di bagas hatikyon. Dilas ni rohamuna dohot dilas ni rohanami. Boy baju penghita di bagasan las ni roha. Marmulat tong maringan marmulat tong marauli. Saya di pasatu hatta masa luhut na itu tonga-tonga niyak muluta. Di bagasan apa sope. Di haroronami takas to tutu. Hata ni parjolo do memang hata ni parpudi. Alai di haroro di hula-hula muna. Totonggo itu mangido kami. Ima di parmusita di haroro nami. Baik parmusin nami. Mula-mulai dohot sok. Asa lihat gabi, lias parhorasan, dihita saluhunna, naman dapat ton raja ni Bamurot Tamani. Ope, asa pasahat tong mahita, di parupepir, nabinuan yang kainata, sialas ni roha, ang diat tutu, sahat panggawian, sahat parhorasan, di bagasan tikyope, asa di pasahat akan, inanta soripara, ima diakkan at tulangmu, opungmu di bagasan obason parupepir. Bain ma kodang liati asa lihat gabe lihat horas asa hupasa tami parbue pir tuhamu raja ni pamurona. pinansahan ni ukungmu manang nagtulangmu di bagasan bason las marohamu marningo mahamu diak kapasu-pasu nang milehon di debata Tuhanmu so manima padohan nami horas diamu raja di bawuran nami ala sisada padohan-dohan nami di hata parwepir nau kupasahat kami Tuhanuna sayang dia matutu Tuhata napasauton akapasu-pasu nai marhite tangyang nami nau kupasahat kami spiritual di Tuhanmu
di raja ni panguruan nami. Semua ni mahatapan Tuhan siang kami, raja ni hula-hula moto hamu, raja ni panguruan nami. Tuhan tama nama masuk-masuk. Bawa lihat tema. Lu jadu hamu diberi kami anggiat pro kami marsoba sawan apa satu multiu tuhamu saluhu na raja ni hula-hula nami ope raja nami asa baik kamu mau duramu asa roham siap marsoba tua doban ni raja mau lihat si bahen las ni rohani borutta doho bereta bahan mempermasalahkan dari kali jalan akhir rasi-rasi Semula hidupku telah ditabuh oleh kuasa yang kudus. Sekarang hidupku bukan diriku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau
los padungos mga
Donon nami mahatani na tua-tua. Asa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muzaluhun na. Luju-luju manang pangumuang. Matutunan dyan namin. Tarsong ni mamang guru. Serap mga maitate. Maulate, gibahul-bahul mo pasalongan. Pero matutunan din namin ang lumawi mo na asutan sa julu-julu manang ang pangamuman. So ngani man dihamura dyan namin ang makot, oras piri. Asari lang naman hatol yagad at dilobian. Oras sa amin na madyalo, para galo ko muna markamanik. Marlibagad dari raja ina mga liya. Matutunan.